Inui eu Thomas Griffiths a rangweitha I Lloyd a Gravell. Ers bod rwy'n newydd i'r swydd, rwy'n hoffi dysgu yn bwyd i'r adeilad a fel bod mynd trwy o'r procedures i wneud passive house a fel mae'r adeilad mor eco-friendly. A rwy'n hoffi helpu'r SAR mas achos fi'n mynd mewn i wneud apprenticeship yn mis Medi. Mae llawer o cyfleoedd i pobl ifanc yn y cwmni. Pan nes i mewn i siarad i Andrea am wneud yr apprenticeship scheme, oedd hi wedi rhoi information i fi am bwyty mynd mewn i bod yn labrwyr cynta i cael gwaith profiad ar y site. Experience ar y site wedi bod yn gwerthfawr iawn. Pan nes i gadael ysgol, es i Prifysgol De Cymru. Ar ôl hwnna, es i trafeili i Australia a Zealand Newydd am 6 mlynedd. A mas fyna, o'n i'n gwybod pan o'n i'n dod nôl i Cymru, o'n i'n gweithio nôl yn Sir Gar. Rwy wedi dewis gweithio fel SAR, achos pan o'n i'n trafeili, o'n i'n gyda swydd fas hwnna, yn gweithio gyda pren, a o'n i'n gweithio fel labrwr, o'n i'n gweithio ar ffarm yn adeiladu sheds, a nes i renovation ar camper van mas yn Zealand Newydd. Mae Lloyd a Gravell yn lle dda i gweithio achos mae'r bois gyd yn lleol. Ni'n gallu cael hwyl ysbri a siarad o bwyty rugby ar y weekend. A mae'r managers gyd yn approachable, ti'n gallu mynd mewn i'r office a just cael chat yn nhw. Mae llawer o potential i datblygu mewn y cwmni, fel mynd i site managers neu management. Mae llawer o bobl sy'n yn site manager a managers nawr wedi dod trwy ddo'r apprenticeship scheme trwy ddo'r cwmni. Rwy'n edrych mlaen i datblygu fy sgiliau yn coleg ac ar y site a wneud rhywbeth newydd bob dydd. Tip i rywun sydd yn mynd mewn i'r swydd yw cymryd amser a wneud yn siŵr bod chi moyn mynd mewn i'r swydd achos mae'r apprenticeship scheme yn 3 flwyddyn a mae'n well ti'n gwybod beth ti'n moyn wneud cyn mynd mewn i fe. Mae llawer o ffrindiau a teulu sydd yn gweithio yn adeiladu a wedi gweithio Lloyd a Gravell yn diweddar. Ar ôl i fi gorffen yr apprenticeship yn Coleg Sigar, byddai'n edrych i datblygu i fewn y cwmni wedyn. Un darn o cymorth byddai'n rhoi i rhywun sy'n dechrau yn y gyrfa yw wnewch eich research a cael work experience ar site achos yn siarad i pobl sy'n gwneud SAR a apprentices ar site a wedi helpu fi lot. Y myth fwyaf sy'n ar y sector yw bod pobl sydd ddim gyda qualifications sy'n mynd mewn i trade, ond es i Prifysgol a wedyn oedd wedi cymryd amser i dewis mynd nôl i mynd mewn i fod yn SAR. Mae siarad Cymraeg yn y swydd wedi helpu lot achos ar ôl dod nôl o trafeili, mae'n neis i siarad Cymraeg yn y cymuned a i bois yn gwaith. Tri tip byddai'n rhoi i rhywun sy'n dechrau yn y sector bydd newch eich research, newch work experience a siarad â chi pobl ar site. Y broses ymgeisio am y swydd hyn yw mynd mewn i'r coleg i cael chat a mae interviews yn dechrau yn mis Mai a chi'n dechrau coleg yn mis Medi a mae'r graddau A i C eisiau yn chi yn mathemateg, gwyddoniaeth a iaith. Mae'r qualifications mae hwn yn mynd ati yw City Guilds Carpentry Level 3. Ers bod nôl o trafeili, rwy'n gwerthfawrogi byw yn Sir Caerfyrddin fwy. Mae wedi rhoi siawns i fi gweithio yn agos i teulu a ffrindiau.